Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi ke channel YouTube aku, Novanita Sari. Oke teman-teman, sebelumnya jangan lupa buat like, komen, dan share. Oke, dan jangan lupa buat subscribe. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi ke channel YouTube aku, Novanita Sari. Oke teman-teman, kali ini aku mau bahas tentang MTBS ya. Aku fokusin ke batuk terlebih dahulu. Untuk yang lainnya seperti infeksi telinga, terus diare, dan lain-lain, insya Allah akan aku buatkan video yang lain ya teman-teman, biar teman-teman juga paham gitu. Oke, sebelumnya aku review sedikit ya teman-teman. Untuk MTBS ini atau manajemen terpadu balita sakit ini, soalnya udah aku upload atau aku share di grup Telegram Hukum Kebidanan. Nah, buat teman-teman yang belum gabung, bisa langsung gabung. Linknya udah aku cantumin di description box ya teman-teman. Buat teman-teman, abis ini kita mau bahas soalnya, dan aku akan ulas sekilas ya teman-teman, review sebentar tentang MTBS ini. Oke, sebelum ke materinya, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe channel YouTube aku, jangan lupa like, komen, dan share. Dan buat teman-teman jangan lupa juga buat follow Instagram maupun TikTok aku. Oke teman-teman, langsung aja kita ke materi dan soalnya. Nah, ini soal yang udah aku upload di Telegram ya teman-teman. Nah, sebelum kita bahas soalnya, aku review sebentar ya teman-teman tentang batuk pada MTBS, oke? Nah, jadi tuh teman-teman mungkin kalau ngeliat ini kayak, ya ampun, gimana sih cara bedainnya? Kadang kan suka bingung ya. Nah, ini akan aku teman-teman jelaskan sedikit cara mudah atau cara gampangnya buat ngehafalnya gitu ya teman-teman. Nah, yang pertama, kalau aku langsung ke pembahasan soalnya aja ya teman-teman. Biasanya kan kalau di puskesmas ada anak datang ya teman-teman, ibu mengatakan batuk. Terus kan kita tanya kan, apakah anak menderita batuk dan sukar bernafas apa enggak gitu kan. Kalau iya, tanyakan berapa lama, ya kan. Terus lihat, dengar, dan diperiksa. Hitung nafasnya dalam 1 menit. Lihat apakah ada tarikan dinding dada ke dalam. Lihat dan dengar adanya wheezing. Periksa dengan pulse oximeter jika ada untuk menilai saturasi oksigen. Nah, ini ya teman-teman untuk Nah, oke. Untuk umur anak 2 bulan sampai kurang dari 12 bulan, dikatakan nafas cepat ya apabila 50 kali atau lebih per menit. Kalau anak umur 12 bulan sampai kurang dari 5 tahun, dikatakan nafas cepat apabila 40 kali atau lebih per menit ya teman-teman. Ini teman-teman yang aku anjurkan untuk dipahami adalah yang bagian ini ya teman-teman. Setelah ini, jadi batuk itu dibagi menjadi 3 ya teman-teman. Ada batuk pneumonia berat, ada batuk pneumonia, ada klasifikasinya itu pneumonia berat, pneumonia, dan yang satunya adalah batuk bukan pneumonia. Gimana sih Kak cara ngafalnya yang gampang? Kalau aku gini teman-teman, yang pertama adalah pneumonia berat. Jadi untuk pneumonia berat ini, cara aku gampang ngafalnya, itu tuh batuk, gejalanya itu ada tarikan dinding dada ke dalam. Nah, ini yang aku selalu ingetin buat teman-teman. Kalau pneumonia berat itu ada tarikan dinding dada ke dalam. Kemudian disertai dengan batuk, nafas cepat. Nah, ini ya teman-teman ciri-cirinya buat yang pneumonia berat. Pokoknya kalau berat itu tuh semua tuh penyakit numplak di situ, ngafalinnya gitu. Ada batuk, ada nafas cepat, dan ada tarikan dinding dada. Kayak gitu ya teman-teman ya. Oke. Terus kemudian yang kedua adalah pneumonia. Pneumonia ya, gejalanya itu adalah nafas cepat teman-teman.
Kapan dikatakan nafas cepat? Dikatakan nafas cepat itu ketika bayi, misalnya anak umurnya 2 bulan sampai kurang dari 12 bulan, dikatakan nafas cepat. Yang tadi aku bilang ini ya, sama yang ini gitu ya teman-teman. Kemudian batuk bukan pneumonia, itu tidak ada tanda-tanda gejala pneumonia berat maupun pneumonia, jadi nggak ada tanda-tanda yang udah aku sebutin di atas. Nah, buat teman-teman yang masih bingung, kita langsung aja ke penerapan soalnya ya teman-teman. Oke, soal yang pertama. Nah, kalau teman-teman menjumpai soal kasus, aku selalu sarankan buat langsung aja baca pertanyaannya, oke? Yang ditanyakan adalah apakah diagnosa pada kasus di atas. Oke, kita baca ya. Seorang balita, dia umur 2,5 tahun, dibawa ke puskesmas oleh ibunya. Ibu mengatakan anaknya batuk sudah 3 hari tanpa disertai demam. Dia di sini batuknya udah 3 hari ya tanpa demam. Hasil pemeriksaan oleh bidan didapatkan suhunya ini normal, nafasnya 48 kali per menit, nadi 90 kali per menit, tidak ada tarikan dinding dada. Nah, yang ditanyakan adalah diagnosanya. Oke, kita cek bareng-bareng ya teman-teman. Opsi A, pneumonia berat. Tadi kan aku udah bilang, dikatakan pneumonia berat kalau ada gejala batuk, nafas cepat, disertai tarikan dinding dada ke dalam. Di sini kan nggak ada tarikan dinding dada ke dalam, berarti jelas opsi A bukan ya teman-teman. Untuk opsi B, pneumonia. Dikatakan pneumonia apabila dia nafasnya cepat. Di sini anaknya usianya 2,5 tahun ya teman-teman. Tadi kan aku udah bilang di sini kalau dia 12 bulan sampai kurang dari 5 tahun dikatakan nafas cepat apabila 40 kali atau lebih per menit. Nah, di sini si anak itu nafasnya 48 kali per menit, berarti dia nafasnya cepat ya teman-teman. Nafas cepat berarti adalah gejala dari apa tadi teman-teman? Pneumonia ya. Ini ya teman-teman, yang ini gejala dari pneumonia. Kalau nggak ada tanda-tanda nafas cepat, tarikan dinding dada, nggak ada nafas cepat, nggak ada tarikan dinding dada, berarti dia batuk bukan pneumonia. Yang disoalkan ini ada nafas cepat, berarti dia masuknya ke pneumonia. Kayak gitu teman-teman cara menjawabnya. Gampang banget ya. Oke, soal selanjutnya. Oke, untuk soal yang selanjutnya kita baca ke pertanyaannya. Yang ditanyakan adalah apakah diagnosa pada kasus di atas. Oke, kita baca ya teman-teman. Seorang balita, dia umur 3,5 tahun, dibawa ke puskesmas oleh ibunya. Ibu mengatakan anaknya batuk sudah 4 hari tanpa disertai demam. Dia sudah batuk 4 hari tanpa demam ya. Hasil pemeriksaan oleh bidan didapatkan suhunya dia 37,3 derajat Celcius, nafasnya 34 kali per menit, nadinya 90 kali per menit, dan tidak ada tarikan dinding dada. Apakah diagnosa pada kasus di atas? Jelas ya teman-teman, kita udah bisa eliminasi yang opsi A, karena kalau tadi kan aku udah bilang pneumonia berat itu ada tarikan dinding dadanya ya teman-teman, berarti ini bukan. Yang opsi B, dia dikatakan pneumonia. Apakah dia pneumonia? Maksudku gitu. Pneumonia dikatakan pneumonia apabila dia nafasnya cepat. Apakah dia nafasnya cepat? Nah, dia di sini usianya 3,5 tahun dan nafasnya 34 kali per menit. Kira-kira normal nggak teman-teman? Kita cek lagi. 3,5 tahun. Kalau dikatakan nggak normal itu atau nafas cepat itu 40 kali atau lebih. Berarti ini kan normal ya teman-teman ya. Di sini normal. Berarti apakah dia udah masuk ke klasifikasi pneumonia? Enggak ya teman-teman, karena nafasnya pun normal. Berarti kita coret. Nah, kita lihat opsi D dulu. Apakah dia TBC? Enggak ya teman-teman. TBC itu biasanya kalau misalnya dia udah batuk lebih dari 14 hari. Nah, dan dari uji cek TBC-nya dia juga positif, dia kan nggak ada di soal, kan nggak disebutin itu, berarti itu bukan. Apakah gejala flu? Bukan ya teman-teman, jelas banget bukan. Nah, berarti opsi yang benar adalah opsi C. Gitu ya teman-teman cara ngejawabnya, gampang banget kan? Oke.
Nah, udah di slide terakhir teman-teman. Emang sengaja aku ngasih soalnya dikit banget biar teman-teman juga paham cara mengerjakannya gitu ya teman-teman ya. Semoga apa yang aku sampaikan ini bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa gabung di grup ya, karena di sana insya Allah aku bakal share soal-soal di grup ya. Semoga teman-teman juga kebantu dengan adanya soal-soal yang aku share. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa ya teman-teman buat subscribe. Kemudian jangan lupa share juga ke teman-teman lainnya yang mungkin membutuhkan, karena sharing is caring ya teman-teman. Dan jangan lupa juga buat follow Instagram maupun TikTok aku. Oke, ini aja yang bisa aku sampaikan. Sukses buat kalian semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.